mniejsza o staruchę. Starucha jest może pomyłką i nie o nią chodzi. Starucha była tylko chorobą. Ja chciałem przekroczyć. Ja nie zabiłem człowieka. Ja zabiłem zasadę. Tak. Zasadę zabiłem. Ale czy przekroczyłem? Nie. Pozostałem po tej stronie. Potrafiłem tylko zabić. Właściwie, jak się okazuje, nie potrafiłem nawet tego. Dano mi tylko jedno i niepowtarzalne życie. Nie będę czekał z założonymi rękoma na powszechną szczęśliwość. Ja sam pragnę żyć. Inaczej wolę już nie żyć wcale. Tak. Rzeczywiście jestem wesz. Już chociażby z tej racji, że rozmyślam teraz o tym, że jestem wesz. Ze wszystkich wszy wybrałem najbardziej bezużyteczną. A po zabójstwie wziąłem tylko tyle od niej, ile mi było potrzebne na pierwszy krok. Ani mniej, ani więcej. Dlatego stanowczo jestem wesz. Dlatego, że może sam jestem haniebniejszy i plugawszy niż zabita wesz. I z góry przeczuwałem, że powiem sobie to już po zabójstwie. Czyż z taką okropnością da się cokolwiek porównać? O szkarado. O podłości. O jakże rozumiem proroka z szablą na koniu. Ale na chwilę rozkazuję. Więc masz być posłuszny, drżące stworze. Słuszność. Słuszność ma prorok, który gdzieś w poprzek ulicy stawia dobrą baterię i rąbie winnych czy niewinnych, nie racząc wyjaśnić, o co chodzi. Za nic. Za nic nie darzę tej stary. Matka, siostra. Jakże je kochałem. Dlaczego teraz nienawidzę ich? Tak. Ja ich nienawidzę. Nienawidzę ich fizycznie. Nie mogę znieść ich obecności przy mnie. Podszedłem do matki i pocałowałem ją. Pamiętam. Ściskać ją i myśleć, że gdyby się dowiedziała. Sama jak ja. O, jakże teraz nienawidzę staruchy. Potem zabiłbym ją po raz drugi, gdyby tylko żyła. Biedna Elisabeta.